我刚刚想过，请问刚才的比赛是怎么样打的？怎么样？还可以吧，就是打的时候主要还是去适应一下整个比赛的感觉，然后在这里打球很开心，因为大家都很热情，大家都支持你。 Ya, dia bilang banyak oke aja sih karena pertandingan main di sini kan enak kan. Banyak, dan banyak support, dukungan. Banyak dukungan dari Indonesia juga. Iya, apa sih rahasianya bisa menang? Rahasianya. Ni最近一直都在赢的这个比赛，所以他想知道有没有什么秘诀。秘诀？他好像没有吧，吃饱睡好。可能没得，只要吃，makan kenyang tidurnya aja. Makan kenyang tidurnya. Sama tanya kalau menurut dia main Indonesia tuh sekarang apa sih kurang? Aman kurang nggak? Pendapatnya dong tentang story itu. Oh. Tadi bagus apa enggak? 请问你对这个新的场地刚刚修改的有没有什么评价？我觉得蛮好的，因为毕竟在这里打了很多年的，然后它变新，整个感觉都比较好。 Ya katanya dia udah berapa tahun kan datang ke sini kan, tapi dia merasa bagus kok, merasa di sini cinta tempat ini bagus. 就是去年，就是2017年的时候是失利嘛，然后就是在印尼公开赛没有走得很顺利，然后就是今年的话2018年的对印尼公开赛有什么要达到的目标吗？比如说冠军啊，或者没有，随缘，尽力就好。 Targetnya di 2018 Indonesia Open ini tuh pokoknya dia step by step sih, tergantung ya lihat jodoh apa enggak, dia enggak ada target kalau misalnya dia harus juara apa gimana. Dia kan baru jadi sarjana nih, nanya mau sekolah lagi kan? Dia mau loh. Ah, 你不是刚刚毕业吗？硕士，所以他想问你是不是要继续读博士？嗯，有考，但是就尽力念。啊，就是要念呐。 有，有，有，有考上。啊，dia mau S3 ga? Dia sebisanya sebisanya belajar lo ngambil apa? 什么专业？请问一下。就是一样是研究运动竞技方面。Sama majornya riset masalah ekonomi olahraga. Perkembangan olahraga gitulah. S3 riset olahraga. 可以了。